Dorja o romma hai khaiwi, dorja o romma hai khe romkha, romma pore se bo bini yakno nos noriya ta samni yak nang naisiknai bo contractor ni yak se. Bo bini hisa o nangkha nini bini yak thakla bo. Borok sao, thapra phungsa phungnwi rikha. Mani jana har. Thapra phungsa rikha no abo mani nahar maya bole. Bono thapra rikha, ano map sankha khe nang mani nahar nai ba. Tabuk borok burini obo khakla bo yak rinai hida. Tak borok tamsa. Borok tamsa borok naithuta, ang da complain khai borok no korinai. Tabuk biyang thangkha o je nono sak tangnai? Bo to kharkhana ta borok thanai se bo, borok a thogo sinar ge hingke kharnai ta. Bo khariye de tongnai se bwsa oro. Bus malkhung bisingo Tiprajwk romphre naijakmani, hanang pinang khlaijakmani koktwma kasui phaijaokha. Sawi mankha Champaknagar ni simi Telamura phaima jora bus malkhung bisingo bus conductor Dipankar Kor bai romphre sopre khlaijakna naimani koktwma kasakha. Bus number TR01C1241. Champaknagar ni simi Telamura phaima jora Tiprajwk TR01C1241 number ni bus malkhungo kamani. Malkhungo kamani yagulo bus conductor Dipankar Kor bai Tiprajwkni khaklabo yak riwi romphre naimani koktwma kasakha. Abo karibo bus malkhungo kanai o Tiprajwkno hanang pinangbo khlaikha hwnwi koktwma. Sawi mankha a Tiprajwk PWD, DWS habanogo sebok khlai tongo hwnwi. O patimungni yagulo bus malkhungo chirik mokro wngma yagulono Teliamura bus stationo sokpaima yagulo koktwma manwi police rok bahaino sokpaikha. Phiyaba a bus conductor Dipankar Kor aroni kharwi thangmani koktwma marwkliya bono. Haiphano bini mungwi mamla khlaikha a Tiprajwk. Obo hai koktwma obo waisaya swkangni salrogobo kwbangma bus malkhung bisingrogo Tiprajwkrok romphre sopre khlaijakna naimani tongmung sitra khlaiwi phunuklaimani abo koktwma swkang salrokbo kwbangma kasui phaikha. Tabukbo kasaino tongo, tabukbo Tiprajwkrok bus malkhung rogo suduse sal kwthang kwthang rogobo romphrena naijakmani koktwmarok kasai tongo. Obo haino koktwma kasai phaikha. Sal kwthang kwthang rogobo Tiprajwkrok safety o kwrwi. Buphuru tamo wngwi thang kebo sawi manya. Mwngsaswk wngwi thangkha hinkhe aboni barja sabo nahanai. Borok sao, thapra phungsa phungnwi rikha. Mani jana har. Thapra phungsa rikha no abo mani nahar maya bole. Bono thapra rikha, ano map sankha khe nang mani nahar nai ba. Tabuk borok burini obo khakla bo yak rinai hida. Tak borok tamsa. Borok tamsa borok naithuta. Ang da complain khai borok no korinai. Tabuk biyang thangkha o je nono sak tangnai? Bo to kharkhana ta borok thanai se bo, borok a thogo sinar ge hingke kharnai ta. Bo khariye de tongnai se bwsa oro. मैं आपसे विनती हूँ, प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जी, इस राज्य का जब एक साथ आपको चीफ मिनिस्टर पद के लिए चुना था, इस परिवार भी तब शामिल है। इस मैटर को आप जरा गौर से देखिएगा तो बहुत इनके लिए भलाई होंगे। Nini bumung tamo? Bumung tamo? Bumung tamo? Bo jaga ni? Ang oko DWS division o chakri khaio, aro ni staff ta. Nono sabo tang phai gari bisingo? Ang to, ang Champaknagar ni simi bus gari o kawi phaikha. Hingke phaima pore no seat maliya. Seat maliya hingke ang oro ordek rasta Bolmura par wngma pore kha, kisa par wng twtwi o kha, dorja khana kaisa borok bwsama pore ang achukha. Achukma se bo dorja o romma hai khaiwi, dorja o romma hai khe romkha, romma pore se bo bini yakno nos noriya ta samni yak nang naisiknai bo contractor ni yak se. Bo bini hisa o nangkha nini bini yak khakla bo. Mwtwla bwchala mina, ang phunuknai bono, ang mwtwkhe yak rijak dogani obtwi romna bagwi, obtwi yak rikha hwnkhe. Oro bo yak rikha ta. Molestation wngmani saka o aswk na. Hingke ang o jephru naisiknai kha hingke bini yak se hingke bo mwtwi khai rikha ta. Hingke rima pore touch khaikha ta bo na? Touch khaikha hingke ang saka, "Apni hatta soran dada," hinwi saka ang. Aphuru se bo yak no, aphuru bono noriya kho. Noriya khoni pore no bo ano sai mankha na moto mohila se gorom mohila, mane mohila sanai jat mohila norom ya na hinwi saka na. Bo khna ta. I kok bo green color chumjak, Debbarma kok manai se bo. Jirani ani kho. I kai him khana. Khapangni khasuk chwng bini mwkhang kisa nailaiya, bono oro bono buida man nagina hai tini kisa Teliamura bo. Excuse me, hello. একটু এদিকে। কি নাম আপনার? আমার নাম দীপঙ্কর। কি চান আপনারা? দাদা, সোজা কথা, কি চান? আমি অন্য কিছু না দাদা, আমি যে দরজা যদি আপনি কিছু কিছু না করলে মাফ চাইছেন কেন? মাফ আপনার যদি ভুল না থাকে, কেন তাইলে, মাফ চাইছেন? শরীরের এই সাইডে, তাইলে তো জানালার কিনারে দাঁড়াইছে যে। আপনারা জানেননি, আপনারা আর আমরা ভাই বোনের সম্পর্ক, ভাই ভাইয়ের সম্পর্ক। আমি তো তাইলে বোনের মতন দেখতেছি। বোনের মতন দেখতেছে। তা বোনের মতো দেখলে এইসব জায়গাতে মানে আপনার হাত যাইতে পারে? আমি কি দরজার মধ্যে যে এমন, আমরা তো দরজাতে এমনি ধরে দাঁড়াই না, তাই না? হাতের এই সাইডটা, তাই না? হাতের এই আপনি কি গাড়ির? আমি কন্ডাক্টর। কি নাম আপনার? দীপঙ্কর। দীপঙ্কর কি? দীপঙ্কর ভক্ত। বাড়ি কই? জিরানিয়া। থানা? জিরানিয়া। Khapangni khachuksong, o borokno e ekta jati bai jonojati no kwcharo mane tamnani dongso khlainai rok sujako. Toma sama bus gari bisingo khoroksa employee sorkari babe chakri o bwrwini Manik Sahani hapango, Manik Sahani sorkaro mohilani kunu suroksa kwrwi. Triple engine ni jug, IPFT, BJP, Tipra Mothani jugo ei hiri rajyo o mohilani safety kwrwi khapangni khachuksong. Boro sokha naigradi obostha. Khoroksa employee bo service khaio bo, bini man sorman tongo. Ang bar bar sao, tabuk oro o ang Ajit Debbarma koktwma thumkha kebo sao nai, আমি এখানে সাম্প্রদায়িক কথা বলতে এসেছি বলে। 3 দিন আগে যখন আমরা একটা সংবাদ সংগ্রহ করি চাকমাঘাটের, তখন ও একজন এই রাজ্যের মানে অনেক বড় কট্টর Ajit Debbarma naki danga sisti kok sao. Tabuk mono sakai oro danga sisti hin sao nai ano. Boni justice mana nangna hai si suja kok. Moni justice maya sak Ajit Debbarma koktwma thumna ang logi rwnai bono hai si. Ang tabuk police call khainai. Police call khaimani yagulo arrest khaiya khai. Nini chwla tam khai? Abo, bo employee no khayo. Bo department o? RTO, RTO, RT. Nongo bebma tarsa sao kha? Saya de, bo sa sori hamya, besi office o thangjak se bo. Khoroknwi, khoroknwi hik sai borok sikito poribarni borok borok. Khapangni khachuksong obo Teliamurani bus station. এখানে এই স্টেশনের মাস্টার কে? 11:42। আপনার এখানে একটা অভিযোগ বড়। এটা তো কষ্ট, আমার বউ থাপ্পড় টাপ্পড় মারছে না, আমি তো আবার তাহলে আত পাওয়ার পান, এই পাও ধরে অন্য স্বীকার করেছি। আর বড় আমার সিনিয়র এসে, সেক্রেটারি এসে, মানে তো সব থাপ্পড় মারছে, এটা তাই সামনে মারছে। এরপর আর কিতা করতাম? আমার উপরে যারা আছে, তারা মারছে। আচ্ছা, কাকু, আপনি তো বয়স্ক মানুষ। এই মহিলাটা যদি আপনার ঘরে আপনার মেয়ে হতো, কি মনের মধ্যে কিরকম একটা আঘাত লাগতাম না? এটা স্বাভাবিক লাগবে। তে আপনি কি একটা চড় থাপড়া দিয়ে এটারে মানে মানিয়ে নিলাম বলে? এখন তো অন্যায় স্বীকার, বড় বোনকে অন্যায় স্বীকার করছে, পাও দিলে। অন্যায় স্বীকার করছে না? হ্যাঁ, পাও দিলে অন্যায় স্বীকার করছে। কি নাম জানি আপনার? এনার নাম হলো দেবু। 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 Khoroksa bus conductor Dipankar mungwi. Bo bus abo? Bo bus gari? Kun bus ta? Kunta bus gari kunta? Khapangni khachuksong obo belai dukhojonok. O rajyo o tabukni triple engine ni montri, minister, MLA rok sejar laio. Ei bam amale naki obo hai wngo. Ei hiri rajyo o khoroksa professor, khoroksa doctor, ei hasteni, ei rajyoni mukhyamantri, phiyaba bini molobo same o je gothona tabuk gotwi tongo. Norok manjui tongnai khapangni khachuksong. Norok manjui tongnai hai si norokno ang kok rikha, ang o chini baini logi o bini justice maya sa porjonto ang bini logi rinai. Tabuk oro bo chini khoroksa respected oro line master da hinai, tamo hinai samya syndicate o tongo bo. Bo tamo sa chor thapra rikha, bul gosikha. Ang bono swngkha, nini sajwk hwnkhe nini poribarni o bwrwi hwnkhe nwng tini bobo hai bwkhao nwng mani nahar kamo, mani nahar bai yansa bo khe bahai khe nahar mani nai, nwng je aswk mani nahar mana bono? Ang mani nahar maya bono sasti se marinai. Sasti marinai? Sompurno justice. Norok khwnai mare khwnao hasteni lukurok justice nango bar bar, bar bar, waisa ya waini ya, bar bar ei rajyo o kwrwng kwrwng thaio. Obo ba waisa bus bisingo, college o school o, rwng nogo lama paisugwi safety kwrwi bwrwirokni. আমি এই রাজ্যের সকল বাঙালির বিরুদ্ধে কথা বলি না, যে এখানে ভুল কাজ করেছে, যে অপরাধ, যে অভিযোগ এই মহিলা করেছেন, তাইনের বিরুদ্ধে আমি কথা বলি। Haini bagwi khapangni khachuksong, Tabuk nailaiano, thana o ringano tabuk ang borok bai kok salai tamo khaiman, manjui toni. অভিযোগ কিরকম ম্যাম এখানে? অভিযোগ কিরকম? অভিযোগ, তাইনে তো চম্পকনগর থেকে আইছে বাস দিয়া, নাম্বারটা কইতে পারে শুধু 1246। এখানে হ্যান্ডিম্যান নাকি তাইনে গায়ে হাত করছে আর কি, ওইটাই তাইনের অভিযোগ। এখানে কি মামলা টামলা করবো বলছেন উনি? হ্যাঁ, দিব, কমপ্লেন দিব থানাতে। আসামি কি এখন আছে এখানে? এটা আমি আপাতত পাইছি না, ড্রাইভারে নিয়ে। তবে দেখতেছি, তারা আননের ব্যবস্থা হবে। কি পদক্ষেপ নেবেন এখন আপনারা? তাই যদি কমপ্লেন দেন, কমপ্লেন মোতাবেক যা পদক্ষেপ হয় তা আমরা নেব। কোন থানার আপনি? তেলিয়ামুড়া।